Föstudagsþátturinn heldur ótrauður áfram og nú ætlum við að vinda okkur að tala nýtt fyrirtæki hérna á Akureyri. Og hingað til mín kominn Valur Þórðar frá Traustuvali og sorptunnu.is. Vertu velkominn. Takk fyrir það. Þú að segja okkur frá því hvað, í hverju þetta, þessi nýja starfsemi felst. Já, hann svo sem kannski ekki dvola flókin. Við þrýfum ruslatunnur. Já. og sorpkör og svona, sko, svona kom að kalla sorptunnu ílát eða þannig. Já, einmitt. Og hvernig kemur það til að þið ákveða ráðast í þennan business á þessum tímum? Sko, þetta var náttúrulega í sumar, við erum tveir félagarnir, við erum í mótorhjólunum og við erum með, vorum með bílskúr á leigu til þess að geyma hjólin okkar, en ákvæðum það að við yrðum nú eiginlega stækka við okkur, við ætlum að vera svolítið með svona, hvað maður að segja, einhverja drauma eða þannig. Já, vera svolítið grand á því. Já, svona óvist, vildum vera að því að strákarnir okkar voru að komast á aldur líka að vera líka með mótorhjól eða þess að skellinöðrur og svona, að við yrðum að stækka húsnæðið. Já. Þannig að þá að fara að leita og svo svona í kringu þetta erum maður alltaf að finna eða leita sér að einhverju svona, hvað ég segja, auka braski eða þannig. Og við ákvaðum að samtvinna þetta, fundum stórt húsnæði. Gamalt húsnæði sem við fengum ekkert fyrir háa fjárhæð á mánuði og já, samrýmdum þarna að við gætum mögulega kannski fundið okkur einhvern business sem myndi hjálpa okkur að greiða leiguna já, á húsnæðinu. Þannig að niðurgreiða mótorhjólasportið okkar. Einmitt. þannig að já, og þannig fættist sorptunna.is. Já, einmitt, hugmyndin hefur kviknað út frá því. Já, í rauninni sko. Já. Og það var svona, þetta gerðist rosalega hratt. Við fengum húsnæðið og tveimdögum seinna erum við komnir með tunnur inn að þrífa. Já, það munar ekki það. Það bara, þetta gerðist ofboðslega hratt og þetta búin að vera rosaleg rússipanar svona reiðilega síðan, má ég að segja. Því að sko, bæði það vatt upp á sig og fjölguðum sem sett, af því að það er alveg, þú ert með sorptunnu sem eru alveg ákveðna stærðir og upp í miklu, miklu stærri og svo ertu með kör og svo ertu með gáma. Já. Og við tökum allt þessi sem eru plast, sem sagt, getum þrifið þau, alveg upp í 1700 lítra gáma, sko. Já. En hérna, við getum ekki tekið stálgámana. Nei. Það eru ofþungi fyrir okkur. Já. Ef maður verður að draga mörkin einhvers. Það verður einhvers þar að draga línuna. Já. Mm-hmm. Einmitt. Og það var engin í þessu hér nei, á Akureyri. Nei, það var nefnilega umræða einmitt þegar við erum að þetta spenst allt saman, þá var einmitt umræða á síðum hérna á Akureyri á Facebookinu það hvort að það væri engin í þessu. Já. Og það svona eiginlega vatt upp á sig hjá okkur félagunum og við bara, akkur fyrir við ekki í þetta? Það eru gamli sjómenn og oft vanir að vera í stígulum og pollagölum með háþrýstingsbúl, þannig þetta var bara back to the basic, nema bara í landi. Í landi, já. Þannig að, já, þannig. Já, af hverju ekki? Já, ég meina ákvæm bara að prófa hvort að þetta myndi virka. Já. Og núna, þrem mánuðum að setna, þá erum við ennþá að og það er nóg að gera ennþá. Já, frábært, það er frábært. Þannig að það hefur greinilega verið markaður fyrir þetta. Já, ég fer ekkit ofan á því. Þannig að Akureyri er náttúrulega það stór að sko, það er yfir 10.000 tunnur bara á Akureyri. Já. Þannig að og það er náttúrulega einhverju þrýfa sjálfir og finnst það ekkit vandamál. En sko, subbið í þessu er náttúrulega stundum svolítið mikið. Þannig að þú vilt kannski ekki endilega fá það í niðurfallin hjá þér. Nei. Það var svona staðist í pósturinn í þessu hjá okkur. Að þú vildir kannski ekki endilega fá úrganginn í niðurfallið þitt. Nei, einmitt. Þannig að þess vegna fórum við í það að í staðinn fyrir að þrýfa á staðnum hjá fólkinu. Já. Og leigðum við húsnæði þar sem við förum bara inn með tunnunnar og þrýfaðar inn í okkur. Já. Það vorum við bara með gildrur í, hérna, í niðurfallinu sem tekur allt subbið og þannig náum við að hreinsa og allt þetta. Þannig að það verður ekkit svona eins og myndi verða annars hjá þér í venjulegu niðurfallinu. Nei. Þetta leysir ansi mörg vandamál. Já, í rauninni sko. Og líka við erum inni við þetta, við erum ekki úti. Nei, já. Það gefur okkur líka færi að vera að eins og núna í frostinu og kuldanum. Já, allan ársins hring. Við getum verið allan ársins hring. Já, þannig að við erum kannski aðeins lengur
með þær þegar allt pinnfrósið, en samt ekki. Já, nei, nei. Kom okkur óvart. Já, já. En ég með það var í hætt á að það myndu frjósa og sko, maður vera með mikið vatn og svona úti við á þessum árstíma. Já, veist, viltu standa úti í brunagatti og með slönguna þína? Nei, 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 einmitt. Og kústinn, þetta já. Er bara alltaf spurningin, sko. En þetta, já, við allan að okkur fannst þetta bara snillt. Já, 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 já. Og þarna náðu við að borga leigun á húsnæðinu fyrir jólin okkar. Já, frábært, þannig að þetta, þetta allavega hafði tilætlaðan árangur. Algjörlega, algjörlega. Já. Og hérna, svo núna í desember, þá ákveðum við að brjóta svolítið upp. Við sáum svolítið svona, hvað maður segja, í kringum okkur, að það náttúrulega eru erfiði tímar. Þannig að við ákveðum að brjóta svolítið af okkar oflætið að þannig og þakka fyrir okkur. Og við gefum til dæmis núna í desember 25% af hverri tunnu, 5 góðgerðamála. Einmitt. Þannig að þið látið aðra njóta góðs af því líka. Já, bara heimabæin, við settum á Facebook síðun okkar hvaða góðgerðamál fólk, okkar fylgjendur myndi vilja sjá að við myndi styrkja. Já. Og við fengum bara þvílík viðbrögð og matagjafir Akureyri og nágrenni. Urðu fyrir valinu. Já. Og við erum búin að afhenda þeim einn svona, við byrjuðum 15. nóvember með þetta. Þannig að við tókum frá 15. nóvember til mánaðamóta og afhendum þeim þann part og svo gerum við aftur núna helgina. Já. Sem við afhendum aftur. Já, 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 já. Þannig að við ætlum að hafa þetta svona í þremur skömmtum og hafa þetta alveg fram að 20. Frábært. Og örgulega ekki vanþörf á því að eins og var bara í fréttum í vikunni að það aldrei eins margir óskað eftir aðstoð og matargjöf. Það einmitt það sem við sáum sko og okkur fannst það bara, hvað ég segja, okkur fannst viðtökunum við okkar hugmynd vera það góð Já. Að við vildum bara leifa öðrum að njóta þess líka. Já. Það væri ekki bara, hú veist, við. Nei, nei, nei. Móturölu nokkar inn í lífi. Nei. já, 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 já. Nei, nei, en eins og ég segi, þetta bara, og þetta bara vatt upp á sig. Já, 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 já. Mm. Einmitt, og þetta þvælist ekkit fyrir öllu öðru sem þið eru að gera? Jú, jú, inn á milli. Við erum náttúrulega báðir í fullu á öðrum sviðum líka. Ég vinn ennþá mína vinnu sem ég account manager eða þannig á greiðslumilunin Dalpay. Já. Og svo náttúrulega smíða ég vefsíður í frístundum. Já. Ég reynstaði faðið með tvö börn. full time. Já, það er nóg að gera. Það er nóg að gera, já, já. En þetta er samt, þetta er bara svo gaman. Já. Þetta brýtur svo allt annað upp. Þetta er svo allt öðruvísi. Já, já, já. Allt öðruvísi vinna en hitt. Já, og svo líka þetta er aðalega bara mánudagur, þriðjudagur og miðvikudagur. Já, og já. Og tunnuna teknar og Akureyri. Það er ekki aðri dagar. Nei. Þá höfum við farið farið á Dalvík til dæmis og tekið tunnur þar. Já. Og við bara smíðum okkur kerru. Já. Sem væri bara sér svona þrifa kerra fyrir okkur. Já. Og hérna við erum búin að fara tvisvar, bara alveg þvíleika stuðið á okkur. Já, já, bara road trip og gaman. Já, já, já. Þetta er bara, einu takmörkin er hausinn á manni sjálfur. Já. Í raunni, sko. Já, já, já. Það er bara þannig. Einmitt, einmitt, og þið bara finnir leiðir til þess að láta þetta allt saman virka. Annarkvort ferðu bara framhjóðinni eða finnir leiðir í gegnum þetta. Já, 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 algjörlega. Það er bara tvennt að ræða. Þannig þetta er, já, þetta er örgulega svona tilbreyting allavega í sko, standa upp frá tölvunni og svona. Já. Það er alveg nauðsynlegt. Já. Þegar maður er búin að vera, ég er búin að vera í náttúrulega mörg ár, bæði hjá Dalpay og að smíða versu, svona kvöldun og melgar. Þetta er voðalega þægilegt að geta staðið upp, klætt sig í bollagallan og þurfa ekki að hugsa þannig. Sko, nei, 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 nei. Þannig að þetta er rosalega þægilegt. Orglega bara á getið líka sagt líka. Já, já, fá aðeins að taka á. Já. Aðeins að taka á, það er líka það. Þetta er alveg frábært framtak hjá okkur. Ég óska ykkur bara innilega til hamingju með þetta allt saman. Takk og bara gangi ykkur vel áfram og takk fyrir að koma í þáttinn. Takk fyrir það og takk fyrir að bjóða mér.